Wah, tuh ayam jago. Siapa yang tahu itu ayam jago? Nah, nah besar. Tuh, ayam betina. Nah, deket, deket tuh. Nah, hmm. Nah, yang si kembar. Tuh si kembar. Ayam betina yang kembar. Tuh, ayam jagonya. Ih, besarnya. Nah, nah. Oh, didatengin lah tuh ayamnya. Makan berdua. Yang mana ya? Ayam anak ayam lah. Nah, tuh makan tuh anak ayam. Hmm, itu lahapnya kelaparan. Kelaparan dia. Si kembar datanglah. 3 jago lawan. Nah, itu nah, nah, nah. Ayamnya. Berdua lah, bertiga lah. Yang satunya kabur, tinggal bertiga. Tuh, ada kucing ikut nimbrung dia. Kucingnya ikut nimbrung loh, makan lah. Nah, nah, ayamnya berdua. Oh, ayam jagonya lahapnya. Oh, datang lagi dia. Bertiga lagi. Tuh si empusnya, kenapa duduk-duduk di situ si empus? Si empusnya tuh. Ikutlah makan nasi si empus tuh. Empusnya makan nasi. Nah, kita lihat dulu. Mereka akur lah. Seneng lihat ayam tuh. Si empus kemana si empusnya? Lari si empusnya. Ayam jagonya. Di atas juga ada juga merpati. Anak ayam ini anak ayam jago ini. Ide. Nanti lawan ini. Lawan yang besar. Lapar dia. Nyari-nyari tuh si kembarnya di sana, si ayam betinanya. Dadah.